How you doing? Good. Good. You ready for the creek? Waterfall? Yes. Yeah, let's go. Nice. I researched so many waterfalls. This is the closest one. And Mount Tamborine is a very good drive as well, so will be a good day. It's actually really close to here, isn't it? Very Right, close. let's go. Yeah, less than 20 minutes. Fluffy? Yeah. မင်္ဂလာပါချစ်တို့ရေပိုးရဲ့ page လေးကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ပိုးတို့Jackson ကနေပြီးတော့ဟို waterfall ကိုသွားဖို့သူကလာခေါ်ရဲပေါ့နော်အဲ့တော့ပိုးတို့ဟိုအဲ့ရေတကုံတူတူသွားမယ်ချစ်တို့အားလုံး like ခဲ့ပါ Yep. Hi, welcome to the Jack. Please take your order. Hi there, can I please get 2 frozen Cokes and 1 frozen raspberry, thank you. Yeah, anything else? That's all, thank you. Just $3. Thanks so much, mate. Cheers. Thanks so much, mate. Cheers, mate. Have a good one. Oh, all right. Pies, great pies, great Aussie food. Hopefully Poey enjoys it. But this is like our first stop before we go to the waterfalls because we're hungry, we need to eat, we need energy for the good old run. So let's go eat. အခုပိုးတို့ဟိုပါဘောနော်ဆိုင်ထဲကိုသွားနေရအခုဒီလေးကအနက်နေရနေရမ်းမွေးရပဲလူတွေအများကြီးပဲဒီမှာအစထဲမှာတချီရအောင် Yatala pies. Yatala pie လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီဆိုင်လေးကဟိုအနှစ်120အောင်ရှိပြီရဲ့အဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့ pie ဘလို့အရသာရှိလဲဆိုတာကြည့်လိုက်ရအောင် This is raw. အရင်ကောင်းတယ်ပိုးကြီးက breakery တော်တော်များများမှာသောက်ဝင်မယ်ဒီကအရသာအရင်ကောင်းတယ် Alrighty, so we've got a plain beef pie here. And just a staple of Aussie food. So let's go for a bite, eh? Pastry's really flaky. The meat's really good. It's nice temperature too. It's like not too hot, not too cold. It's just the right amount. It's really good. It's been open for about 130 years. It's been a really good place. And of course, you can have a pie shop. We've had some chips and gravy, so let's eat. ပြီးတော့ပိုးတို့ဒီအာလူရောမြည်ကြည့်ရအောင်ပိုးရအဲ့အာလူကြောဆိုလို့ရှိရင်ဘာလို့ chicken sauce အများကြီးနဲ့အောင်ကြိုက်တယ်ဒီ gravy လေးနဲ့ Bloody gorgeous actually. It's really nice. We're gonna finish eating this food and then we'll be on our way to the creek. So we'll eat up and go. ဒါဆိုလို့ရှိရင်ပိုးတို့စားလိုက်အောင်မယ်နော်ပြီးလို့ရှိရင်ဘာတော့ဖို့တော့လို့ရှိရင်ပြန်လာမယ် No, So don't make them like they used to, they don't go. yeah. ပိုးတို့ကတောင်စားတက်နေပြီပေါ့နော်မိမျိုးတို့တတိယအဲ့ဒီတောင်တက်တော့ So we are currently at Cedar Creek Falls down at Mount Tamborine. We've got a small little trail to walk down before we actually reach the waterfall. It's a beautiful overcast day, not too hot, not too really cold. Nice so hopefully we can come down there, go for a swim. We can actually show you this beautiful country. So let's go explore, shall we? Yeah, let's explore Poey and Jackson.
ချစ်တို့ရေပိုးရကူဟိုကနေပြီးတော့တက်ပြီးထုံးလို့မယ်ပေါ့နော်ကြောက်တော့ကြောက်တယ်ဒါပေမဲ့ချစ်တို့တော့ခုန်ပြရမယ်နော် Come on, babe. Let's go, babe. Come on. နောက်တစ်ခါတော့ထပ်မလုပ်တော့ရေမကူးတော့ကျတော့အရန်နာသွားတယ်ပိုးရတကူလုံးအရန်တုံခါနေမြတော့ How was it Jackson It was so good, so good. Big jump, but it felt fantastic, really good. But you did really well for your first swim, like Yeah first swim. ပိုးရရေမကူးတော့ကျတော့ it was very scary for me ဟုတ်ပါ ချစ်တို့ရေကူပိုးရပြန်နေပြီပေါ့နော်သူလည်းရန်ကနေမြတော့ရေထဲကိုခုန်ချလိုက်တာကူနားရတဲ့ဦးမေပေါ့နော်ဒါညကြလို့ရှိရင်ပြန်လာရင်မယ်တို့ရေဒီဗီဒီယိုလေးကိုဒီမှာပဲဆုံးသက်ချင်ပါတယ်ပိုးပြန်ရောက်ပြီးရဒီအောင်ပြင်မဲ့မျိုးဘာမှမလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်လူကနေမကောင်းလဲဖြစ်နေရောဒါ